Bini di bata na sumurong siyan sa luhuk na roha. Di matoktong mga ramuti hati-hati doon pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Atali Tuhan di miguta sa darion. Dienet siyan Johannes sada ayat 40 sahatu 50 sada. Johannes sada ayat 40 sahatu 50 sada di dok. Torang niari di nanang lawi bana tu Galilea jupang sama di si Filipus dungi di dok Yesus matu ibana ihut to maaw alai siap Betseba do si Filipus imam hutani si Andreas do si Petrus dapat si Filipus masih Nathanael jadi dok mamandok ibana dunga jumpa kami ibana najok di si Musa di surat Patiki jala na pinabuan niya ka panurang ima Jesus anak ni si Joseph na siyan huta Nazaret dungi didok si Nathanael mamandok ibadah tuk tarbay marona dengan siyan huta Nazaret jadi dok si Filipus mandok ibadah Romaho Mardida Dila Yesus masih Nathanael Romano potibana dengan didok mataringot tu ibadah Oma sadahala Israel na tutu naso marpangasi di bagasa nasi Nathanael matu ibadah sia dia ditadahwa dungi dia lusi Yesus ma ibadah wida doho uju ditoro di hawarai ho adorak so di jauh si Filipus ido peho dunginin nasi Nathanael mangalus ibadah guru nami hodo anak di debata hodo raja di hala Israel dunginin na Yesus mangalus ibadah ala hudok tuho wida ho ditoru ni hawarai ubain na persea ho idau mudo pe na sumurung siani laus nin nama na tutusi tutudo na hudokot tuhamu idau muna do muka banua gijang jala manaik mijur aka suruh-suruan di debata tumopot anak ni jolmai ido sahatna kadamang dainang ni holongan di bagasan Kristus Yesus ala do sipata gabe son na bingung iba molo diperhadapkan soal pemilihan terpilih dan dipilih. Terkadang na terpilih pe untuk menduduki sada posisi dada alani na adong na menonjol di hadirion di sasahalaki. Dangalana adong skill na ala maloi bana di bidangi. Tentunya bukan soal skill. Alai padohan nasitong na madok the right man on the right place lapatanna halak nasitong tepat diinganan na tepat halak nasitong diinganan nasitong ini luar biasa Yesus sendiri do nama milih akasisianna sama si Filipus nasian huta Betsaida nasahuta doho si Andreas doho si Petrus dengan dong apalah nama menonjol di ibana di hadirionna molo dibandingkan nak kasisian anak asingi alai pola do rarat guarna di buku nabadiai si Filipus nasokola haru atus dimulanai tarimot tu namang hutut Yesus nasokola haru atus dipahami ibana sadi hari jala somontia do boy Yesus patuh pahon mangan 5.000 hala marhite 5 roti 2 ikan HP siap guarna sendiri pe Filipus lapatanna pencinta kuda do jangan dong makna khusus kemungkinan nelayan ribana jadi nggak ngapala naboy si harap penonton na khusus naboy si andal honoto si adibana secara manusiawi
Si Filipus naso mangatusi berdebat, dakola lo morohana berdebat, bahkan dakola lo morohana di perdebatan taringo tu namanya tu Yesus. Batar bukti kalau di Yesus tu ibadah itu tu mau inator, itu tu ibadah tu. Jalana bukti napa dua hom, itor marapi api do sama ngakna, laho manghuto pacurun di Yesus. Dan apalah hatus di ibadah. Akan namar nida Yesusi, ido namar nida debata. Soala halak napistar ibana di jauh Yesus gak bisa siang. Nah biasa-biasa saja. Dan holan halak na istimewa sama si Simon Petrus. Ala di boto debata do kuasa ikut pilitonna halak na sama ni gak bisa siang. Di bawah ni batano tujuan na dia kapamiliton na marnagami nagabisisian. Na paling menarik pajuon di Yesus la kasisian na marhite na iyo ibana tunasida ihutom maaw. Ihutom maaw. Dihutom si Filipus do Yesus sian bulus ni rohana. Dangadong pola dipikir ibana horbokku. Dawa pola dipikir ibana jonglo hulema mangan anakku. Jolo selesai ma mula dak dana kosya sekolah. Jolo mula ma tulang dak dana kon. Adong naroju jamunami mantamunami tidak. Alai dia potos si Filipus masih Nathanael. Luar biasa semangat di bana. Siap tulus ni roha, Peter hatok do di bari tahun di bana tu si Nathanael. Taringo tu haroro ni Yesus anak nasi baduai. Anak ni debata. Haroro ni Yesus rajai na sian. Anak ni si Joseph na sian huta na Saret. Ido. Nabi dari tahun nyaka panuriang doh di buku ni si Musa. Pola hera sarupa do panidangir si Filipus doh naidok di Yesus di Yohanes 5 itu Rusia. Di diori hamudo aka surati ai di perbagar hamuna dapat tamudo di si hamuluan nasal lilingna jala surati do tutu maka tidak kunau. Panidangir nasarupa siap si Filipus doh dua dongan nai namar dala dia maus nama nada Yesus Allah sudah di patorang Yesus tunasida. Akan atar surat di buku si Musa doh dia ka buku panurera di Padan Narod. Ala memang ngadi pato rakyat. Ala igodam do jolom manna marula no di patorang taringo tu hadirion panadayot tu Yesusi ala itu so ditadda alanya. Iku rohana nasau. Jalan na pinikiran nai kepentingan dari bagasar rohanai dau do isian. Nani maksud di Yesus di so. Ujungna dak 100% dak tulus rohana lah mangyuto Tuhan ini. Di dosi Filipus nungalam torang di bagasan rohana taringo tu Yesus nani haporosyaon nai. Nungalam torang haporosyaon na panadayonna taringo tu haroro ni si paluai. Dakola guar ni Yesus. Dakola marga dia, dakola identitas ni Yesus di boto ibadah. Alai boto ibadah do, Yesus naung di bari tahun di buku ni si Musa doh di buku Panurira. Dunga di hutan ibadah ba Yesus. Di boto ibadah do takas ahado resiko doh ubana mangutot Yesus do sito. Jelas itu tudo pada dayon ni Yesus na tubuh sian haporoseo. Dak siap panadayon di jolma manang panadayon di dulu yang mengenal nama goar maraga doh di dia inganan na hutan ise tulangna itu panadayon na tubuh sian haprosiaon ala olo marsiajar sian hata di debata jala olo makilalahon Yesus dosi padua na mangaramoti uhud nama parbudu-budu kita selama hidup. Di boto do tanpa marhite debata dan alung haluau di jolmai.
bulus ni roh. Alay tayo mamuse dung jupang si Natanael, dung jupang si Filipus si Natanael, dung dibaritahon si Filipus taringo tu haroro ni si Paluai, haroro ni Jesusi, ahalo na masa, ubanda pola di do si Natanael, tuk tarbahin ma nadenggan sian huta Nazaret. Ada sebuah identitas kelompok, identitas di Sadahuta memang dipertanyakan. Tuk tarbahin manadenggan sian huta Nazaret. Identitas na boy negatif di Sadahuta takas, mungkinkah sesuatu yang baik datang dari Nazaret? Leas jaladang lo mo rohani hala hati hai molo taringot huta Nazaret. Bahkan pamarenta Romawi hati hai diboto takas pangalahon ni penduduk na sian huta Nazaret. Pemberontak, si Jugul, si Jogal, si Takkang, Maol Satiate, Jugul Takkang musik, pemberontak, damuduk jalanak Satia tu uluanna, tayo mo pera taringo tu keadaan nasida di huta di pardalanan nasian Mesir. Dihabuang ani, saya jugul. Saya pola sampai nang mamaksa nang kumulak tu Mesir. Alanak besok ni alus di sini Natanael memperjelas tarimo tu hadirion identitas di sada hutai. Labok do dialusi si Filipus. Suku-suku di sini Natanael. Ba moloido. Baro bahwa merdida. Dungaro nani baga-bagahon. Ima si Padua marhite bukuni si Musa do bukul pangkali. Itor ditugo si Filipus do si Natanael merdida Yesus. Jadi buano hita pe dia ramot do asaro merdida Yesus. Ditantang do hita asa olo madapoto libana jala merdida ibadah. Olo do hita manang nadang. Nakpesay gudang do pe keraguan di bagasar rohatta. Apalagi manang di panosak ni pandemi corona sa pulusiyon. Angka lambudang ang kaparsahito. Lambudang ang kahatakuto. Lambudang ang kecemasan. Olo do hita manang nadang. Olo do hita Roma dapat to Jesus ang si Natanael manang nadang. Mana nagari ada tabaid do situasi koronaon gabi alasatta mebiar gabi dang roh tu persauran madapat tu Yesus say gabi corona tapar hite-hite olo do sipata gabi ala di corona tabaid alasatta asa martabuni kita dijabut tabi olo do hita Roma dapat tu Yesus sama si Natanael manang nadang. Di ida Yesus di ida Yesus naro si Natanael manopot ibana. Di do Yesus matu ibana hata nama banibana tarsunggut. Alabama benar-benar di boto Yesus doana terjadi di ganut perasaan di jolmai. Omma sahalak Israel natutu naso marpangasi do ibadah di bagasa. Omma sadahala Israel natutu naso marpangasi do ibadah di bagasa. Hata naso marpangasi di bagasa artinya tidak memiliki kepalsuan di dalam hati, tidak mengandung unsur penipuan atau kemunafikan. Ala memang ditanda Yesus do roha para bagasan di si Natanael siap bulus ni roha do roha nopo Yesus jala mardida ibana nampe gudang kasuku-suku di bagasan rohana naso taralusi ibana tu terbaema
akan ada yang gadis yang hutan Nasaret. Nampak di bawah ibana nunjukkan di sada-sada jolma, di bawah ibana nunjukkan di sada-sada hutan. Tapi dia mau merubah itu. Dia mau merubah identitas ni sasahalaki. Olo do ibana merubah identitas ni sada-sada hutan. Mata boto hutan ni hutannya kapanamu. Alai adong do siap hutai na berani mampu mengubah identitas ini. Hutannya kapanak koninna. Alaya dong do siap tonga-tonga ni hutai na positif na berani mengubah identitas ni hutai. Para malas doi itu harap penonton mamar minggui. Adong do hita na berani mengubah identitas tai para malasi, mengubah identitas tai na hurangi na negatifi gabe identitas itu Yesus. Dan moru niakna na denggani manguto Yesus. Dan adong alasanna jolo hutabak mahorboku. Dan adong alasanna jolo law tukator mau. Dan adong alasanna jolo hulem mamangad dak daraki. Dan adong alasanna adong tulang dak daraki dijawab adong tamu nani. Memang nama untuk mengubah identitas tanah negatif. Alai mula mangikuto Yesus iko siya bulus ni rohan. Alus ni Yesus patuduho to sinatanali ima sahala na mewakili hala Israel na siya bulus ni roha mangalului hasitongan marhite naulo terbuka marnida ka bukti-bukti hasitongani daboy meyakinkan ibadah. Beado hita. Boy do hita sama sinatanelon naulo membuka diri mangalului hasitongan marhitia ka bukti-bukti ni haporsiaw na pinasa tu debata na pinasa di debata tu hidagano marhite keterbukaan boydo lam tubuh keyakinan tu dirita asalam takas panadayota tu debata akana soolo mabuka diri mengalului hasitongan langsung dia maibana dapotan hasitongani ala manangise na sayolo manutup diri laho maparhatutu na di portivion asa mengabati dirina jonok tu debata eksklusif tu hata di debata jojo maibana gabe buntu pikiran nak marasak stres jala depresi itu halak nasai mabai mengalaskan portivion doh akan asin na di portivion laho mengabati bana jonok tu debata laho mangihutur debata imanaka na mura-mura stres buntu pikirannya mura mamat diri alani marhite na membuka diri mengalului hasitongan nasian hata di debata dapat tita do panadayon nasitong bukti ni hasitongani natakas taringo tu hasitongani nalampahoton haprosyaut. Apapun carana eta kasdo ditanda Yesus na masa diganung muluttan eta kasdo ditanda Yesus ditanda debata namian di tonga-tonga ni hati-hati do kusut-kusutta termasuk sama si Nathanael pola di doko ibana madok Yesus siap dia ditanda hoa dia lusi Yesus do ibana wida do ho uju ditoru di hawarai adorang so di jauh si Filipus do peho. Ya. Di boto Yesus doa na masa di gadup rohan di jolmai. Di boto Yesus doa na masa di pikiran di jolmai. Dan apalah do Yesus aha diulah si Nathanael di torun hawarai. Alana pasti tarsonggo do si Nathanael ala takas do ditanda Yesus dirina jala alus di Yesus ibana melampaui panadayon pangatusion di jolma na di portibion gabilongang maruhana Tuhan luar biasa anak di debatan huida doho ujudi ditorun di hawarai ada untuk sadar kebiasaan ni akka rabi manang guru na di halak Yahudi nacai lomorohana marsi ajar manang martangiang merenung bahkan perenungan secara pribadi
ditoro di hawara ala memang sejuk lingkungan labok lapatan nampe bersifat pribadi akka persiajaran tai nampe bersifat pribadi pada numatai Tuhan tahu di ida jalan di boto Yesus dosa luhur nataringot tu naniula ni si Nathanael termasuk nataula natapikiri di bagasa tikion di boto Yesus ratang yang mana pangokonna marhite paranunga pribadi di boto Yesus na di bagasa roh muda ipe di boto dia dusi si Nathanael ma Yesus guru nami hodo anak di debata hodo raja di hala Israel naleasian rohana mardida hutan Nazaret gabi buba na pesimis ibana boy buba hutai alai marhite Yesus boy gabi roh si hutur debata si hutur Yesus sude kamu ni rohai bolong mago siap bagasa rohana gabi tubuh masada pangukuan di haporsionna nampe dang apala si kopra dia tu si Nathanael taringot tu ahado maksudna banal do anak ni debata nani hati dakonna ala di haporsia ibana do tutu Yesus anak ni debata sarupa do di bagasa pangatisionna lapatan ni anak ni debata doho taringot tu raja di Israel mulut aja di Psalm 2 yang itu diturpuki di dok nam ditotopo debata do anak naga beraja alani songon halak Yahudi bana di pangatusion di Nathanael anak ni debata do Yesus nam ditotopon gabe raja di Israel rodi ujung di tanah on gabe raja di Portibion doho di Banua Ginca mula tahate dako marhiti haporsiaw ta isi do Yesus di Golutta nomor lapatan bunga takas tanda ise ibana di bagasa Golutta isi do Yesus dakola maka tidak kuna haporsea ola nembel-nembel gabe Kristen di ayat 51 dipuji Yesus do haporseaon ni si Nathanael do panedangion na taringo tu Yesus diargaho Yesus do haporseaon ni si Nathanael la tu margite nama bege nama jaha hata ni dewata di hitoru di hawarai tunglongam do rohani si Nathanael di do Yesus ai di da Yesus do ibadah di hitoru di hawarai ala dok Yesus lobi siadi naing idaonna halongangan na ubalga naing dohonan di Yesus tu ibana tiyo maha porosyaon na tubuh di bagasan roham unang magoi naing malam merataba ha porosyaonmu ala sitondo ha porosyaonmi jala idaonmu ma namuka ma badua siap badua gincang jala manaik mijur ma aka suruh-suruhan di debata tumopo anak di Zolmai ini luar biasa jala ihut kita dua-duain hata di Yesuson asa tadiok haporosyaon na tubuh di bagasan dirintang unang mago haporosyaon katari panandayota tu Yesus margitein nang idauta kapabahenan di debatan na balga di Golutta tujuluanon sada syukur-syukur dihita molotung didok si Nathanael Yesus anak di debata alai Yesus madok dirina anak ni jolma buasa didok Yesus ibana anak ni jolma lau patorako dirina dipilih Yesus do padohan anak ni jolmai lau manggabarho dirina aladang mengandung aspirasi politik dan mengandung kepentingan duniawi asal nang masa hagutura secara sosial politik kate beda sama di Portibio marsiadu jolmai patuguon kuarna patibohon kuarna asah dipilih marsiadu jolmai mandok dirina anak di debata alayang go pangalahona sasitongna bahita nama jahat nama boto pribadi jala asa unang tubuh pangatusion na salah sian akka sisian nai
taringo tu hadirionna sebagai Mesias, nah saya dikait-kait tu halak Yahudi. Mesias politik, nagabi raja, nagabi boy patubuh agut turun di tengah-tengah di pemerintah Romawi hati hai. Nakpesasi tong na pangatusion anak ni Jolmai secara tidak langsung mengarah manang patuduh Yesus Mesias Raja Natinotop pon di debata nahok rodi saling bilingna. Alani macai tepado padohan di Yesus manggobar hod dirina anak ni Jolmai, alana ni Jolmai na parjolo patuduhon anak ni siadab na parjoloi. Ala memang Jolma na parjoloi ngagagal mempertahankan identitas di debata di hadirion. Mau lihat mah ala gagal Adam na parjoloi gabe dilehut debata Adam na mangihut anak ni Jolmai songon na di Roma ono maya 12:21 namonang manaluo portibion namonang manaluo dosa do hamatean do simbolis ima Yesus na gabe raja namonang manaluo dosa do hamatean ibadah do nama Jawa kasisian na ansa manada debata nahot rodi saling bilingna napaduaon manangisen nang manada Yesus di hadirionna namarlapata doi nang manada debata ido akaulaon kiruan na pinatupan ni Yesus ima ulaon na maniru debata dia mana nanay putih hotas yang alus ni Yesus tu si Nathanael marhite minggu paduahon dong Epifaniason patar debata di bagasan hadiriot molonung ngari papatar jala daripada tadahud debata dirina tu kasisianna marhite Yesus jalanang tu hitanan wae di patadahud debata hadirionna marhite hatana dakolan di tada debata hita alai do dipilih kita di jauh asa gabe sesianna asa siula hatana natakas jala sitom manada ibada munang merdasang sian akka pangiduan na deportibion alai songo si Nathanael mahita do songo si Filipus naolo manada debata marhite nagiotong ro tu debata jonok marsiajar jala mabige hatani debata marhite Yesus Kristus di patadahod debata dirina di papatar atau molodung patara Yesus do debata di bagasang uluta bado pada dayota tu debata bado pada dayota tu Yesus debata patara mana dahita HP cuek-cuek banget kita tatada do debata marhite pada dayon nasito molo takas ditadda debata dirita karakter ta akah galeota sudah sejarah ni goluta nang masa depan tapi di boto takas do ditadda debata boahi takas do tatadda debata di goluta siga lupari takas do tatadda ise do debata marhite Yesus Kristus tutu do tatadda debata silehon hangoluan silehon hahipaso silehon tua hagogodo halua di goluta siga lupari manang tatadda do debata holan namang umumi kita molodok salah ita ulun dosa manang tatadda do debata alani holong ni rohana do manang alani asini rohana do debata na somudia do na tatadda di bagasan Yesus mologodam pesuk-sukunon mari taalusima di bagasan rohatta nang hapor siapa masing-masing ate tunga pala mauldo mangalus suku-sukuni maul tatadda bahwa holat debatado na mga leon aha natabangido o bartolomone rohana berarti urang dia dope panadayot tatu debata manang sebalikna molo holan silehon las ni roha do molo holan silehon pasu-pasu do manang na molo dumar dosa ita marimas debata tatadda debata berarti urang dope panadayot tanah sitok debata asa naing mata tanda debata iman agok holong ni roha nang petarima si bana di tiki taulaud dosa ay molo tarima si debata tiki taulaud dosa ala holong ni rohana do itu kita asa do tujuan
tabauba marohat tate. Namar lapatan panadayot tadi debata nain ma panadayon nasitol. Songo panadayon di debata tu kita ganuk marsada-sada. Tutudang boy sempurna panadayot tatarimo tu hadiriyo di debata. Naso boy dibatasi marhite ruang dan dibatasi partikian dan dibatasi oleh kemampuan berpikir ni hacul mau di portibio. Tutudang boy sempurna panadayota taringo tu hadiriyo ni debata naso terbatasi alai hapor siap taido na patauhon kita asalam tatadda jalasitong tatadda debata di bagasa Yesus. Marahite na mga saun haporsyot tatu Jesus na intaida tujuluanon ganuk akapabahenan na dinggan na nilehon ni debata tu ita tatadda ma debata marhite godang ni halongangan na pinatudu ni debata marhite anak na Tuhan Yesus Kristus pabahenan ni debata na balgay di bagasan mulut tatu juluanon mologomos tatiyok jalalam takas panadayota tu debata lam olo hita pajonot diri marsiajar molopos rohata takas tatada debata unang biak tok kita adong di kita pesimis tarimo tu bulutak garia dalam pajonok madirib tu debata asalam patuduhan pos di rohatai panadayot tu debata madalani akabulur ala taha prosiai di boto jala takas do di boto debata ahana masa di bulutak ahana masa di bagasa pikiran tapi dohon na naingro para diu di debata may masa depatai na dubingka di boto debata do dia do carana mangurupi kita mangadopi ak kamusunta mangadopi ak kamahamolon mangadopi ak kasahit na nuaingon atong lam tapajono madirita tu debata asa lam takas tatada ibadah ay holan tu ibadah do kita marsikan jalahan wak tape dangadong sian na asing na di portigyon holan sian debata